Diyos maray na aga mga tugang. Manobina po kita to the Immaculate Conception. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Blessed be Mary, Mother of God and our Mother, who was conceived without original sin. Please kneel. Novena Prayer. O Mary, Immaculate, Lily of Purity, from the very first moment of your conception, you are filled with grace. I thank and adore the Most Holy Trinity for having imparted to you sublime favors, such as bestowal on you of this great honor. And I prostrate myself before you to beg a share of your graces. To you, O Blessed Mother, I recommend myself, and I ask you to protect me against the dangers of body and soul, most especially from the temptations against purity. Do not forsake me, Blessed Mother, because my salvation might be in peril if you would not protect me. I pledge to keep myself in a life of grace by imitating your virtues, and also through your glorious Immaculate Conception, I humbly implore you to grant me the special grace. Please mention your intention. Which I seek to obtain in this novena. Amen. Prayer for the third day. O my Queen and Mother, to you I offer myself humbly and heartily, that all my wishes and desires may be according to your holy will. To show you my devotion, I promise you that all my words, thoughts, and deeds will be done according to your will, like a son who wholly trusts his own mother. O my Mother, preserve and defend me in all dangers, as you would protect your own Son, through Jesus Christ our Lord. Amen. Litany of the Blessed Virgin Mary. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Holy Mother of God, Pray for us. Holy Virgin of Virgins, Pray for us. Mother of Christ, Pray for us. Mother of the Church, Pray for us. Mother of Mercy, Pray for us. Mother of Divine Grace, Pray for us. Mother of Hope, Pray for us. Mother most pure, Pray for us. Mother most chaste, Pray for us. Mother inviolate, Pray for us. Mother undefiled, Pray for us. Mother most amiable, Pray for us. Mother most admirable, Pray for us. Mother of good counsel, Pray for us. Mother of our Creator, Pray for us. Mother of our Savior, Pray for us. Virgin most prudent, Pray for us. Virgin most venerable, Pray for us. Virgin most renowned, Pray for us. Virgin most powerful, Pray for us. Virgin most merciful, Pray for us. Virgin most faithful, Pray for us. Mirror of justice, Pray for us. Seat of wisdom, Pray for us. Cause of our joy, Pray for us. Spiritual vessel, Pray for us. Vessel of honor, Pray for us. Singular vessel of devotion, Pray for us. Mystical rose, Pray for us. Tower of David, Pray for us. Tower of ivory, Pray for us. House of gold, Pray for us. Ark of the covenant, Pray for us. Gate of heaven, Pray for us. Morning star, Pray for us. Health of the sick, Pray for us. Refuge of sinners, Pray for us. Solace of migrants, Pray for us. Comforter of the afflicted, Pray for us. Help of Christians, Pray for us. Queen of angels, Pray for us. Queen of patriarchs, Pray for us. Queen of prophets, Pray for us. Queen of apostles, Pray for us. Queen of martyrs, Pray for us. Queen of confessors, Pray for us. Queen of virgins, Pray for us. Queen of all saints, Pray for us. Queen conceived without original sin, Pray for us. Queen assumed into heaven, Pray for us. Queen of the most holy rosary, Pray for us. Queen of families, Pray for us. Queen of peace,
Pray for us. Lamb of God, who take away the sins of the world. Spare us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world. Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who take away the sins of the world. Have mercy on us. Remember, O most gracious Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, O Virgin of Virgins, my Mother. To you I come, before you I stand, sinful and sorrowful. O Mother of the Word incarnate, despise not my petitions, but in your mercy hear and answer me. Amen. Closing prayer. O most blessed Virgin Mary, you who were preserved from the stain of original sin, most loving and powerful patron of the Philippines, to you also be endless praise, everlasting veneration, and thanksgiving in Christ Jesus. O Immaculate Mother, our most kind Mother, our most sweet and most exalted Queen, with grateful hearts we praise your mercies and fly to your protection. O Blessed Lady, you who captivate with your sweetness the hearts of men, you who have captivated our hearts, you have captivated the hearts of our people also. You have established, fostered, and strengthened the foundations of the faith in our beloved land by your good patronage, as manifested in so many visible proofs of your maternal love. We are yours. We wish to be yours. Show yourself a mother and patron to us. Guard us and protect us through your most powerful intercession. Amen. O Mary, conceived without sin. Pray for us who have recourse to you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Impirata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, initaas men sa mga puso, sa pagpasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong masalang gibo. Asin ngunyan, namamatian minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pa mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhaning tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na maasin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Sa liwat, Diyos maray na aga mga tugang. Ngunyan po, Lunes, sa enot na simana kan Adviento. Isabay man po niya to sa stong pagpamibi ang mga minason damas intentions. Thanksgiving. Dulot kan Monsalve family. For the gift of life, dulot ni Johanna Bernadette Bercilia. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For a successful CPA licensure examination of Christine Carla Yi. Hali sa iyang pamilya asin mga amigo asin amiga. Special manakahagadan kan Amados family. For Cyron career. Dulot kan Liarena family. For Diane career. Dulot man kan Liarena family. Special man na intensyon na Mercy Morante. Hali man kay Domingo Peña Flor and family for fast healing and recovery of Leo Valdez. Hali kay Myla Valdez. Special man na intention. Hali sa Garcia family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Aspardo Cantara and family. Para kay Antonio, hali kay Rachel Ann Moran. All Souls, dulot ni Marichu Gomez. Ruben and Leticia, dulot ni Lian Rico Obal. Para sa kalag ni Grace, dulot kan Manlangit family. Para kina Arsenio Candida Manolo, dulot ni Elizabeth Belga and family. Para sa kalag ni Edwin, dulot kan Montas family. Matindog na po ang gabo sa pagpuon kan Santa Misa. Langit padato, buksan ang mga pintuan, makawis sa kaunahan. Buksan ang mga pintuan, makawis sa kaunahan. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asing kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ikatulo ng aldaw po ngunyan, kan sa tuyang misa nobinaryo sa pag-andam sa maabot na kafiestahan kan solemnidad o solemnidad kan Immaculada Concepcion sa masunod na Lunes. Asin enot na aldaw man kan sa tuyang misa triduo sa pagpamibi sa kapahingaloan kan kalag kan sa tuyang mga namumutan sa buhay na sa tuya pong ipinapamisa asin ipinaparesponso. Lunes sa laog kan enot na simana kan Adviento, panahon nin preparasyon sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan sa tuya pong buhay. Ngunyan mga tugang midmiduntaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ta po ininintawan sa mahal na Diyos na nganing magkanigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, kasin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nanangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamipi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Maherak ka,
birthday kan saro kan mga miyembro kan DSJ, si Ate Laning Sabio, sabay manyato sa tuya siyang pamibig. Pamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan sa imong mga parasunod, ining pagmawot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuo niya. Magin maninigong mag-ako kan langit noon nakahadean, uli kay Yesu Kristong kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini anahiling ni Isaías, aki ini Amos, mapadapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, an bulod kan templo ning kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa mga bulod, asin bukid. Ang gabos na banwaan madurok sa iya, dai mabilang na mga tawo, madiyan sa iya asin masabi, Madya, matukad kita sa bulod ning kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutok doon niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Huli ta ang tugon magikan sa Sion, asin ang tataramon ng kagurangnan, magikan sa Jerusalem. Magahadi siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katawuhan. Ang sa indang mga minasbad, gigibuhon ng mga arado, ang mga garod, gigibuhon ng mga asyab, daing banwaan na mabingat ni minasbad sa kapwa banwaan. Daing na magaandam para sa labanan, madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag ning kagurangnan. Ang tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong ning kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan sabihan ako, maduman kita sa harong ning kagurangnan, asin uya na kami ngunyan nakatindog sa laog nin sa imong mga pintuan, O Jerusalem. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An Jerusalem, ginibong syudad na dakula asin masarig, duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Tanganing magpasalamat sa kagurangnan, susog sa ipinagbuot kay Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono para sa harong ni David. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw. Kagurangnan, mapas sa ido. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Kan si Jesus naglalaog sa Kapernaum, sarong kapitan, nagdulok sa iya asin nakimaherak. Kagurangnan, ang sa kong surugoon paralitiko. Yaon sa harong naghihigda asin nagtitios nin makuri. Si Jesus nagsimbag, maduman ako, asin bubulungon ko siya. Ang kapitan nagsabi, kagurangnan, alang-alang ako, na lumaog ka sa sakong harong, alagad sa sarong, tataramon mo sana mauumayan ang sakong surugoon.
Pulita ako sarong nasasakupan, may mga soldados man nasakop. Pagsabi ko sa saro, paduman, minaduman. Asin sa saro naman padigdi, minadigdi. Asin sa sakong surugoon, gibuhay ini kinigibo. Pakadangog na Jesus kay ini napangalas siya. Asin nagsabi sa mga nagsusunod sa iya, totoong sinasabi ko sa indo sa bilog na Israel, di ako nakakuanin siring na pagtubod. Tandaan nindo ining sinasabi ko, dakol, nahali sa sirangan na sinsulnupan, matukaw, sa lamesa kaiba ni Abraham, Isaac, asin Jacob sa kahadean ni Diyos. Mga tugang marahay na bareta kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning! Enot na simana, Lunes, sa panahonin Adviento, panahonin preparasyon. Kaya di kita magnalas ang sa tuyang Ebanghelyo, nagtatao po sa tuya nin mga importanteng disposisyon bilang magayon na preparasyon ta, espiritual. Kan sa tuyang buhay, sa pag-abot, kan sa tuya pong kagurangan. Duwang importanteng bertudes, asin disposisyon, pagtubod, asin kapakumbabaan. Sabiha daw iyan sa katain mo, pagtubod, asin kapakumbabaan. Tapos na. Yun naman sanayan ang sermon ko. Sarong senturyon, nagdulok sa kagurangan, naghahagad, nabulungon ang sa iyang surugoon. Bako para sa iya, kundi para sa iyang surugoon. Ini ang nakapahiro sa kagurangan na itao sa iya, an sa iyang kamautan. Dahil kay ining ipinahiling niyang pagtubod, asin kapakumbabaan. So ang enot na leksyon, manungod sa pagtubod. Yung senturyon, nagtiwala sa otoridad, asin kapangyarihan kan sa tuyang kagurangan. Sarong tataramon mo sana, mararahay na susakuyang surugoon. Pigmimidbid niya ang kapangyarihan ni Diyos. Manifestasyon kan sa iyang pagtubod. Magayon na paghurup-hurupan, igwaman daw kita kan siring na pagtubod. O baka kadaklan sa tuya mo niyan, tigihiling tanaan sa tuyang sadiri na kitanaan, amo, dahil na kita nagsasarig sa kapangyarihan ni mahal na Diyos. Dakol na ngunyan an nagsasarig na sa saindang sadiring kusog, asin kapangyarihan, embes na sa kapangyarihan, asin kusog ni mahal na Diyos. Ikadua manungod sa kapakumbabaan, yaon dig dinadangog ta supig tataramta before kita mag-ako kan komunyon. Hali ito sa mga tataramon kan senturyon o kapitan. Ekspresyonin kapakumbabaan. Ano po itong mga tataramon na ito? Kagurangan, alang-alang ako na lumaog ka sa sakong harong. Alagad, magtaram ka lamang, ang sakong kalag mauumayan. Pero digdi, ang sakuyang surugoon, mauumayan. Saroy kan mga tigre-recita before receiving communion. Ekspresyon nin kapakumbabaan kay ning kapitan o senturyon. Kita daw yaon paman sa tuya ining siring na kapakumbabaan. Are we humble enough to accept our unworthiness before God? As inining panahon ni Adviento, panahon po ini na hinahagad sa tuya, na akoon tagiraray ang sa tuyang mga kaluyahan na sin pagkakasala sa mahal na Diyos. Although, sabi kayan, we are only obliged to go to confession at least once a year. But magayon baga na bako sa ng Adviento, as in Quaresma, na kita naghahagad sa bilog na kapakumbabaan, kan kapatawaran, kan kabulungan, kan sa tuyang kagurangan. So let us be humble enough before God. Ini ang imbitasyon kan panahon ni Adviento. Tangani po kitang maging maninigo na mag-ako sa iya sa satuyang buhay niya na Pasko. Ultimo, iyo ang pagpahiling digdi sa istoryang ini kan dakulang pagkaherak ni Diyos sa lambang saro sa tuya. Kaya
Sabi niya, maduman ako, asin bubulungon ko siya. Manifestasyon, kandakulang pagkaherak ni Diyos sa lambang saro sa tuya. Paggurupurupan tanaw, anong mga aspeto kan sa tuyang buhay na kung saan nangaipo kita kan sa iyang pagkaherak? Buhay nin may agong, bukasyon, sa trabaho, anong mga areas kan sa tuyang buhay na kung saan kaipuhan po niya to ang tabang asin pagkaherakan kagurangan. Bako sa na siguro sa pisikal o material, alagad lalong-lalo na ang sa tuyang spiritual na pagkabuhay. Kaparte kan spiritual preparation that we should have. Iyon na magkaigwa kita kan pagtubod, asinin kapakumbabaan, tanganing magkanigo na mag-ako sa iyang unya na Pasko. So as we prepare for Christ's coming, let us emulate this centurion's faith and humility. Tugod pa man, ang sa tuyang mga puso, magiman na receptive sa iyang pagkaherak. Midbidon taman ang pangangaiponin pagkaherak, kan Diyos no na pagkaherak sa tuyang buhay. Tanganing magkanigo kitang mag-ako sa iya, sa tuyang mga puso, asin sa tuyang buhay, ngunya na Pasko. Sagaran ka na kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako, manlugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, pakiakuan mga atang na dinudolot migikan sa mga karahayan mo, ulit at tinutugot mong maging mahusay an sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkaniguan na inimagin para sa mo premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, itaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagkoran. Sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling na gayo ang nahaman niyang gibo. Makamtan mi ang panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaibakan mga angheles, asin arkangheles, kaibakan mga tronos, asin dominasyones, asin kaibakan gabos, na langit non na hukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga panukan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanang gadan banal,
Urabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibig kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring namuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinaos sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kabukapos, asin magkakan ka ini. Tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray, na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadaan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa, si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumdumon niya to sa espesyal na paagi ining mga kalag, na sa tuya pong ipinaresponso asin ipinapamisa. Sinda, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaintupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kay ras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mong paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean na asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilinga,
An samong mga kasalan, kulian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninaw nga nasin pagkaburunyog, sosog, sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tuya pong unya na ihiras sa lambang saro, anin akong katuninongan. Peace be with you. Cordero, Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang, uya an kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurang na bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar. Nahuli ka ini kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinabano na bagay ngunyan, gibuhon mong mamuot,
sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli kay Kristo na sa mong kakurangan. Amen. Puhon po niya to ang responsoryo para sa gadan. I know that my Redeemer lives, and at the last day I shall rise again in my body. I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see him. My own eyes will gaze on him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition we will answer. Lord, save your people. Lord, save your people. By your coming as a man, Lord, save your by people. your birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants who have gone to their rest in Christ may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of the womb, Jesus. Holy Mary,